Damkele zulwi inimsindi simhlobo wam. Ndinesizathu ke soba ngicelele ngoma. Ngomgqibelo besilapha mgqirha. Mhla le ndoda sidibene ngayo sithi ndiyakholwa. Na ubani limamele le ndawo belicula ithi ke Yesu ndivumile ukhonza wena. Nasi sathi uba manditshile licula. Kwaba seKorinte 9. I mean 10. Chapter 10 verse number 9. Ngokuba xa uthe wamvuma ngomlomo wakho ukuba uyinkosi uYesu, wakholwa ngenhliziyo yakho ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo wosindiswa. Ngokuba xa uthe wamvuma ngomlomo wakho ukuba uyinkosi uYesu, wakholwa ngenhliziyo ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo wosindiswa. Bawo okokuqala apha namhlanje ndizimisele ukuthetha ngensindiso. Now ke insindiso, ukuze umuntu athi usindisiwe kumele qala amkele uYesu amenze inkosi nomsindisi wobomi bakhe. Xa umuntu esithi usindisiwe, uthetha into yoba ulahla umzimba wakhe okanye indlela abehamba endala, aguquke athathe engenye entsha. Ayisenamsebenzi ke ba indlela yakhe ibisithini xa athe wathatha uYesu, kuba iyakhansilwa abe sisidalwa esitsha. Now itikiti longena esangweni lensindiso nguYesu. Now ke bazali bam, mamusikriti ndiniphathele loo ngolo hlobo. Ndiniphathele uYesu mna azothetha ngokubhubha kukabhuti athi. Bake umkile kodwa ndizoniphathela isolution ekumkeni kwakhe enguYesu. Amen bazali bam. Now ke ubomi bethu singamaKristu maqala apha. Bungqongwe okanye bumalunga noYesu Kristu. Usukela eBhayibhile yonke from eqaleni. Nawuxola ke bazali bam ndingumntu nje othanda kancinci but ke ndizawuphumela kule kona ndiyifunayo. Ubomi bethu bu-centered through Christ. BungoYesu ubomi bethu, bukuYesu. Kwabantu ke phofu abantu basindisiwe. Now into enzekayo njengoba ubomi bethu bukuYesu, xa uthe wasindiswa umelezekile oba uzibize ngomntu okuYesu kuba usindisiwe. Ebukhoneni bakho kuYesu umelezekile oba umvume uYesu. Wawugqiba emva koko usuke kwi-driver's seat uhlale kwi-passenger's seat, uye kuYesu aqhube ubomi bakho njengomntu ongudrayiva wale moto uyikhweleyo. Now ke i-Christian religion ndike ndabuzwa ngomnye ebuza uba ucinga uba ke phofu ukuze ube likholo elipheleleyo umelezeke oba uqale from kubuseva uhambe ube ngumshumayeli, ube ngumfundisi, ube yonke laa nto until bishop. Ndithi hayi ke mna ke ndithi mna xa ndiphendule ngokunokwam mna ucinga xa ndizicingela nje ndicinga uba mna ubomi bobuKristu bumalunga nokubona uYesu nokumazi okuba uyinkosi, wandule umkholwe that nantoni na emaphambi kwakho ayinazukwahlule ngoba uphethe uYesu. Nathi sizathu sibangela uba masimane siphuma oko sinxiba ikhasongo into yoba siphethe lo Yesu ngolu hlobo. Now ke ukukholwa kuza ngokuva ilizwi. Ukholwa kuza ngokuva izwi. Okay, mandiyibethe olu hlobo. Xa uthe wamkela uYesu, mandiyibeke olu hlobo. Xa uthe wamkela uYesu kuyafana mandithi wamkela ingxaki, ii-challenges. Nikhona abazali ba? Okay. Wamkela ii-challenges. Ngoba xa uthatha uYesu umenza inkosi
nomsindiso bomi bakho ayithi loo nto ingxaki zizokuza kube kwicala lakho. Kumele ezekile zona zizile ukwenzela uba ziza kuthesta ukubonakalisa uba ukweliphi icala na. And xa zithe zeza kubonakala apho oba kubonakala indawo oguqa kuyo kuba eneneni nasenyanisweni uba ukuye nyhani uYesu. Ngoba xa uthe waguqa kwenye indawo xa usengxakini iyacacisa loo nto leyo uthi wawulungelwa ubalekela kuYesu, then xa kushuba ubalekela kuplan B. Anjani ubuyavakala ndithethayo? But ke into ndithetha ndithi ukholwa kuza ngova. Masiyithathe eBhayibhileni. eBhayibhileni kukho intombazana inethombe legazi. Laa sisi wahlala 12 years. 12 years, la 12 years yakhe egula. Kuthiwa wayehamba abantu wayebahamba bonke abantu wayehamba abaprofeti, wayehamba iinyangi zaloo ndawo. But kuzo zonke kuba bonke abantu akho nomnye waza nesolution, akho nomnye wayemchana up until weva ukholo kuza ngokuva, until weva ngoYesu. Ekubeni evile wamane evuka esithi ukuba ndinodibana noYesu, ekudibaneni kwam naye ndibambe okomqukumbelo wengubo yakhe. Uthi akathi mhlambi ndingaphila, uthi ndingaphila xa ndithe ndayibamba le ngubo yomqukumbelo wakhe. Engazange wayibona noyibona nobinjani nale ngubo, kodwa wenza isivumo soba ukuba ndinodibana naye uYesu ndingaphila. Enenesenyanisweni ixesha lihamba ithi wafumana ithamsanqa lo sisi, wafika kwindawo enoYesu. But unfortunately kule ndawo yi-crowd ngoba uYesu ungumprofeti, yayinaba bantu balapha bamngqongile, so there's no chance that angamricha. But iplan kaThixo yenza uba makambone ilocation kaYesu. Ithi eyam iBhayibhile i-good news kayisiya mplika aphela amandla mfondini. Iplan kaThixo yodwa kayisiya kuthi aphela amandla mplika kuthiwa zaya ngamadolo. Waya mfoka bawo wathi sekhase njalo buya kulo mqukumbelo uyawubona bundawoni aphela amandla nasemadolweni. Kuthiwa waya ngesisu. Ukholo luthi uzungayekeleli hamba nokuhamba ngesisu uzawufika phambili. Kuthiwa wakhawula phambi kwabantu up until she reached the rope kaYesu. Kuthiwa wayibamba waphila same time. Yayephileni kwakhe noYesu weva bakhona amandla aphumleyo. Kuthi uYesu waguquka wabheka, ebhekeni kwakhe wabuza uba ngubani undibambileyo. Amadoda akwazi uphendula athi sonke siyakubamba. Xa sithi ncinane akho nomnye ukwaziyo unqina, khona omnye ukwaziyo unqina. Kuthiwa wambamba, emveni embambile kuthiwa waphila same time. Yonke izigulo zakhe sasuka emzimbeni. Ukholo kuza ngokuva, ukholo. Kodwa namhlanje ndizona iphathela umbuzo wami umnye, ngaba na unalo na itikiti elinguYesu? Ngaba na unalo na itikiti elinguYesu? Wayibamba lo sisi lengubo, ewathi umfika ukuyibambeni kwakhe kuthiwa waphila. Kanganese nje kuyibambeni waphila. Ukholo luza ngokuva, Zondinceda undikho ukholo luza ngokuva. Sithiwa sivuma ngomlomo, sikholwe ngenhliziyo. Mcika ngenye imini kukho imfama engazange imbone uYesu. Ngenye imini kukho imfama, le mfama zange imbone uYesu ngoba idalwe ingaboni. Le mfama idalwe ingaboni. Ndithetha uba le mfama yeva ngoYesu uba lo mfo ungumphilisi, lo mfo unguyinyange yendawo. Yeva ngoYesu, yathi ekuveni kwayo yeva uba udlula kule ndawo ihlenga kuyo. Kuthiwa le ndoda yaphola, khange ibe natshili tu. Ekubeni ivile yathi ihleli yeva kuthiwa uYesu kule ndawo. Awu madoda, lwathi ukholo uzungathuli kukubona kwakho kukudlula apha.
wathi ukhozi ungathuli ngoba kukubona kwakho weza uYesu ayimonanga ifile ngoYesu kuthiwa yamkhwaza Yesu nana kaDavide lenzela inceba uthi abantu babengongile bathi kuyo le ndoda futhi ayingcolwa akakhwazwa lo mfo ngumuntu omkhulu lo umkhulu lo mfo uzungamkhwazi ngoba umuntu omkhulu kodwa lapho ukukholwa kule ndoda bathi ukholwa uzungathuli ngoba kukubona kwakho njengati ntombi xa iphinda athi Yesu nana kaDavide ndenzela inceba uYesu wayiva le ndoda akanetha nje kuyiveni kuthiwa wasondela kuyo wasondela uYesu ayiboni le ndoda kodwa akatsiba phambili uYesu wayibuza uba ufuna ndikwenzele ntoni le ndoda bendithanda uba ndingabona ukholo luza ngokuva ngabona nicinga uba nina xa nicinga nje ndiyabuza ke ngoku phaa kulaa crowd bendithethe ngakokuqala ukuba laa sisi beme ngenyawo waya phaa bezawufikelela na kulaa ngubo ndiyabuza nje bezawufika na ngoba abantu baninzi yaye banamandla kunaye yena akanamandla ngoba akaphilanga lo mntu kodwa xa nicinga nina ebezawufika na kodwa ebiyiplan kaThixo intoba kambetha amadolweni ukwenzela azofika kule ndawo besiya kuyo ebengenawujika emva kwe-12 years yonke kanti lixesha lakhe kalokhumbula kwincwadi kaIsaya uthi uYesu xa ethe lafika ilixa uthi when the time is right I the Lord will make it happen. I the Lord will make it. Babe ndinigezela bendizawuthi unalo na itikiti unalo na itikiti unalo na itikiti nokungena alikho elinye kuthathu uYesu umfaka icala lakho umvume ekubeni bumvumile umkholo emveni koko ukholiwe ithomosi ingase ndingayibamba le nto ukholo luza ngokuva emveni koko ekubeni uvile landula izwi elulivileyo lihlale kuwe lizinze leleli libambayo that xa ingathi indlela ifuna ujikajika imali kunqanda libuyele endleleni kwikreka ingathi uyaphambuka ngoku sathi ngesi kade ndiyithathi le ndiyithethayo kukho phaa uPetros phambi zama ndijonga le ncwadi uba ndiyidrafti benzela banjani bala lo kukho phaa uPetros uYesu uqumbile ngenye imini uYesu uqumbile equmbeni kwakhe uYesu kuthiwa apha equmbeni kwakhe into enzeka into yoba uyababona uyanothisa that aba bantu bahamba naye abasafuni yena kodwa nje bazabeza ngenxa yezinto anazo so wabona uYesu that aba bantu abasazi kum ngoku beza ngenxa yezi zinto ndibenzela zona of which mna khonto ndibhenefitayo ngabo babhenefitayo kodlula mna wathi uYesu hambani emva kwam wathi hambani eneneni bajika abanye but kwakho indoda ethiwa nguPetros nabanye abaliqelana kwanzima that bangamka because babone imimangaliso biperformwa nguYesu phambi kwabo uYesu esentabeni ebushiye ezantsi nguPetros nguJames noPeter ubashiye ezantsi ulithandazandla abuya ngoku wanyuka balandiko lapho apho ndikhoyo into yoba ubanjwe ngamazwi uPetros there's no way that angasuka kuYesu okay ndithi uYesu waxa ihamba uququkile waxa ihamba uyasuka kule ndawo wamlandela uPetros ubanjwe ngalamazwi nikhona abazalwa ubanjwe ngalamazwi uthi uPetros kayisithi kuYesu uyabuza bafana ufuna nto emva kwami ngoba nawe uyafana naba bantu uza kuba ufuna ubenefit athi uPetros xa imphendula umbuzo wami xa usithi wena masisuke kuwe uthi masiyephi ngoba amazophila aphuma pha kuwe xa usithi masiphume kuwe kasikalele ba uthi masephi
uthi uYesu wavela akayazi baba ngathini uthi uPetrus ngephandle wena uthetha kube kanye kodwa sive kube kaninzi ekuthetheni kwakho noba uthethe intoni na isolution yavela kumlomo wakho ngoba amazwi aphuma kuwe ngamazwi empiliso just in case ngithathe leyo indoda icakile seyicakile le ndoda ibanjwa amadimoni izanyo yanqandwa njengikhayabosene ngamakhamandela iwaqhawule ngoba le nto ihamba nayo namandla iyamamandla yaye yosenabantu abalapha kule ndawo but isimanga uYesu wathi xa ifika woyisa le nto bicaka abantu xa ifika uYesu woyisa le nto bicaka abantu woyoyisa le nto bisayibacakisa incanyiwe lo mfo ngoba ekuncanyweni kwakhe kuthiwa sasimnikele ekufeni ngoba lo mfo sekucacile khona nje uphinde ulunge ngokunye indlela into yoba uzaya emangcwabeni indeed waxesha emangcwabeni nowa-overpower kwaloo death leyo ngoba kuthiwa ebenomkhwa womane ehlala yedwa emangcwabeni amane egrumba ubetha zento lapha kuye ubetha zezilanto zilapha kuye kodwa xa ifika into ngemihla iliwo lapha kade zaguquka kuqala ezaa zinto zenza kuYesu xa sifika kuYesu safika zaguqa phambi koYesu uthi uPawulos kwabaseKorinte kungoko athe wamphakamisa uYesu ukuzonke amadolo agobe phambi kwakhe uthi semhlabeni nawasemazulwini nangaphansi komhlaba loo nto ke ngoku la madimoni ezomguqela uYesu afika guqa akabe etsala futhi eguqeni kwabo kodwa mfonini sinike indawo yokuhlala sinike indawo yokuhlala ewe sawuphuma uthi masephi uphuma kwethu siqale uthi masephi uYesu wabheka phepha ndithi wabona ihakho uba uthanje ndithi ilizwi xa uthe waliva ukholiwe liyahlala emntwini ndiyahlala yokuqala into benthe ukholo kuza ngokufa kodwa ngoku ndithi izwi xa ulivile liyahlala emntwini lizinze kwenza xa ungathi uyagunqa endleleni limane ligayida ngalona uphuma ecaleni ndithi mamelani ndithetha ndithi wafika uYesu wakhupha inyani amadimoni walahla kuyako yalazi bani kwelaa cala but kwakho umfo wayekade eyibonile yonke le misenzeka wabaleka woxela kule ndawo uhlala kuyo uba lo mfo ubani ebanjwa amadimoni urayithi ngoku kwindoda behle nayo emkhululileyo ndize ntweni bazalwana kukwindoda emkhululileyo uphilile aba bayikholwa le nto uthi xa ithe nabo bafanele zeningakhathazeki kodwa zeniyazi uba lo mfo umtsha utshabalelise imfuyo sizawulamba ngoba uyilahlele ngaphaya kuthi abantu baya phaa benomsindo ndifunda i-Good News Bible mna bawujantshi ne-English ngoba yona iyachaza kakuhle iyachaza ngoba mhlawumbi ingangabikho kule yakho ungabi nawari khona i-Good News ingangabikho kule yakho le ndizithethayo ndithi baya phaa benomsindo kuYesu xa befika kuYesu bathi bafuna umgaya le ndoda bisandonyangwa nguYesu wathi Yesu mani ndiyahamba le ndoda ndifuna ulandela uYesu uthi uYesu kuyo le ndoda no sunilandela ndikunyangile musa sunilandela hlala nale milwelwe hlala ngaba bayedini ukuze mna ndibonakale kubo uba ndinguThixo bazawubona kuwe nguwe ozawuveza ubuthixo bam ngoba uba uzawuhamba uzawushiya ngasemva oba into namandla ngamadimoni kanti ukhululiwe ngulo unamandla of which there's no way uzawuthula akuthuleki xa unyangwe nguYesu akuthuleki xa unyangujonga kwintombi yaseSamariya gqiba bonakala noYesu ecinga uba uYesu uzawufaka isivi kanti uYesu akazange le nto acinga ubuze ngayo wamnceda uYesu wamtshintshisa iqula besela kuyo wamtshintshisa iqula mamela kayigqiba unyangwa kule nto benayo andifuna uyibiza kule nto yokwenza ewe umholo ndizayifake ngoku ya kule nto benayo
wamnyanga uYesu ivanda iqala emnyangeni kwakhe kwanzima uvala umlomo engakhange athi uYesu uxa iguquka nankumntu endenzela izinto endiqalela izinto endakhe ndazenza kunzima uvala umlomo ugqiba ukwenzelwa unceba ngithixo bendithe ukho kuza ngokufa emveni buvile izwi lihlale kuwe jonga ubana ndithathi le nto ndithethayo nale ngenye imini uYesu uthi kwabafundi bakhe maseni ngaphesheya kokhulula le ndoda bethetha inamadimoni uthi kubo sizawufika pha eli lizwi khangatheni uthe siya ngaphesheya afuna itsala qha ndifuna nje nive apha egambi ngendlela kule nqanawe beyikhwelile kwangena amanzi kwavuka umoya nje espacini out of the blue kuthiwa la madoda athandabuza lo uthe masambeni ulele yena athandabuza la madoda uba ngakhutshwa amanzi awaphu umoya kungonenkatsela athi la madoda kuyesu amvusa yini na ukhathala uba sitshabalala nje uYesu akathetha nabo ngoba yena ucinga uba ngela xesha bethetha namakholwa ngobethe siyangaphesheya akathetha nabo wathulisa umoya wagqiba waguquka wabuza uba lobukholo lwenu mamela lo kela lizwi belisithi siyangaphesheya lithi ngeliphandle sizawufika we are going to reach the other side no matter what noba kungavuka imimoya kodwa sizawufika kwela cala inkqwithela zizawuvuka endleleni kodwa nina ze nibambeli lizwi lithi siya kwela cala ngoku umbuzo kwaleni babuze ba where is your faith kubukholwa kwenu akathetha nix ni yeva ba elalizwi becinga ba lizawuba sustainer through indlela nokuba ingathi ukholo liyaguquguquka kodwa zibambeli lizwi lithi sizawufika kwela cala hey bawo njengomntwana wakho no oyena mbuzo ndiza nawo kunomnye mgqirha ngaba na unalona tikiti ewe unalo itikiti lasecaweni unalo itikiti longena kwindawo ngendawo kodwa umbuzo wami umnye ngaba na unalona itikiti athengela secaweni ndithathele mina libhalwa nguYesu itikiti ndithathele mina itikiti ungena ngalo kumasango ezulu uthi nokuba ungafa kodwa ufele enkosini jonga nakumzekelo umntu ophilileyo nokuba nina benimazi lo mfo ngendlela benimazi ngayo kodwa thina simbonile entsuku zokugqibela ebuzwa ngukhume nakukhume phambi kwenu ambuza mfondini uyamvuma na uYesu zininzi izinto bekade zivuma lo mfo zininzi nemvuma ngofu zivumile kodwa umbuzo umnye uyamvuma na uYesu wavuma lo mfo uthi xa ivuma ndivesithi ndivizwi lakho Nkosi ndisithi ndize kuwe ndihlanjwe ngegazini ngoba uvume before thina sifike ngoba uThonisisi wamvuma kwaseday wathetha nonesi wathi ndifuna undivizwi lakho Nkosi tothile uYesu nakashi ngaba na wena unalona itikiti umbuzo mulapha le ndoda uba ndiyifanisa nenye indoda emnqamlezweni haleluya ndiyifanisa nenye indoda emnqamlezweni kwamabhatha amabini fenye nokuba yayingamazi uYesu kodwa ebuncinci bayo yamasi
uthomnye ndinesizathu ndimthanda umsindisi wami ngokuba unam waba nam ebutsheni bam nasekwaluphaleni kwam usahleli noba iitshomi zikagunqa abantu bosaba ngagunqa kodwa uhlala ehleli engumncedi wam. Ndivizwe lakho Nkosi, thetha nomakhosi, thetha nomakhosi onke, thetha nomakhosi onke, uve yedwa phakathi kwabantu abaninzi mzali wami. Ndifuna ukuxelela abava nto kwakhe i-agenda meeting phakathi koYesu kwakunye nomakhosi onke, phakathi koYesu nomakhosi onke. Mina umbuzo wami ngabana unalona wena itikiti, unalona wena itikiti, unalona mama, unalona itikiti, unalona. Ewe ndiyavuma ndikhona lasecaweni itikiti, awuqabathi lona, awuqabathi uhamba kakuhle. Yaye uqoba uqabathi uncama nemali ekhombo ngenxa lasecaweni, ngenxa lasecaweni. Unalona itikiti, ungayinxibi uniform, unxiba ikhola kodwa ubungenalo itikiti longena ezulwini, ungenalo itikiti longena ezulwini. Umbuzo wami umnye kuni namhlanje, awukho omnye. Ngabana unalona itikiti, ngabana unalona itikiti, unalona. Bantu bakwethu ndinixelela inyani, seningakhathazeki, seningakhathazeki. Kukho isithembiso mfundi kaCakhwe, isithembiso esikhutshwa nguYesu mama ewethu. Uthi uYesu iintlungu zakaloku nje azinakulinganiswa nobuqaqawuli. Hayi madoda, ingathi aniva le, ingathi aniva le, azinakulinganiswa nobuqaqawuli. Kaloku njengokufa kukwangomntu nokuvuka kwabafileyo kukwangomntu, kukwangomntu. Bubodwa ubuqaqawuli belanga, bubodwa obenyanga, bubodwa obenkwenkwezi, bubodwa obenkwenkwezi. Mamela, mamela uxelela, kukho izidalwa ezisezulwini, kukho izidalwa. Kaloku kukho izinto ezikhoyo nasezulwini njengoba zikhoyo nalapha emhlabeni. Qha i-difference zahlulwa bubuqaqawuli. Ndithetha ziinkwenkwezi, ndithetha ziinkwenkwezi. Kuthiwa inkwenkwezi yenye ngenye iyahluka ngenye ngobuqaqawuli, iyahluka ngenye ngobuqaqawuli. Kaloku ndinixelela ile ncwadi ndibe ndiyifunda, luya kuba njalo novuko lwabafileyo, luya kuba njalo novuko lwabafileyo, luya kuba njalo. Umzimba, umzimba uhlwayela, uhlwayela umzimba ozela ukonakala, kuvuke ongenakonakala. Uhlwayela umzimba oswela imbeko, kuvuke nobuqaqawuli. Uhlwayela umzimba oswela amandla, kuvuke onamandla. Kuhlwayela umzimba, kuhlwayela umzimba ongowemvelo, kuvuke owomoya. Lo wemvelo ngulo unlimited, kodwa lo womoya unlimited. Haleluya, unlimited, unlimited. Kodwa kuyo yonke lento ndithethayo sinyithembiso, sinyithembiso. Ndinixelela, unixelela okunene, asikulala kufa sonke, kodwa siyakwenza sonke sibe kumila kumbi, sibe kumila kumbi. Uthamnye kungoko singethi mandla, nokuba ingathi iyachithachithwa le yethu indlu isemhlabeni engulo nquba, sinolwazi olusibambayo that nesakhiwo esingakhiwanga ngazandla esisekhaya emazulwini. Seningakhathazeki bantu bakaGuguqu, ikhona intlanganiso enkulu ezayo apho kuzawuhlangana uyise, unyana,
unina udade iyeza lo Pasika ningangayiboni kodwa vula amehlo kholo nizayibona wethu kawuthatha uYesu namhlanje thatha uYesu umenze imbangi nomgqibelelisi wobomi bakho abasivuma ngomlomo sandule besivumile sikholwe ngenhliziyo madoda angena ahlala enhlizweni Yesu noba beningathini le ndoda imvumile uYesu thetha ngento endiyiboneyo imvumile le ndoda uYesu yathi ndiyakholwa kwakho ubhambathiso phakathi kwabantu ababini phakathi koYesu naye akho mamakhe lapha ecam kwakhe kodwa into yaba phakathi kwakhe noYesu enyanisweni uYesu wampha amandla ngandabona xa sithi ndiyakholwa behleli phantsi lo mfo kule ndawo ehleli ulungu ehleli phantsi ufundla lapha ehlaleni kwakhe emfika wathi emveni betshilo buyakholwa wathi funa uphakama ngathi umntu oqhayisayo waphakama wathi angibona wangena kulaa toilet kodwa wamshiya phaa ndiyayihleka ngoba ubuya kwakhe waphuma ngathi ungu-undertaker yamazi undertaker xa iphuma kule toilet waphuma ebonakala bunamandla ngoba uphakama kwakhe phaa kangaphakanyiswe njengoba ephakama apha besithi yakhona kuhlwela umzimba ungenamandla uswela amandla kodwa xa uvuka uzela amandla nina nimbona uMakhosa ngola hlobo nimbona ngayo kodwa uYesu segqibile yayindlela amke ngayo uhlobo nina nimbonisiwa ngalo ayizofana indlela ezovuka ngayo sozifana ayizofana hey bantakwethu uba ndigqibile mna ngoku ngosikithi mhlobo lala ngenxeba azi mamam umna babekusiwa ngam xa kuthetha ngezinto zikohlolo bendizawumane ngothi makuphakama umama Sekela kuphakama umama uHlantlalala nabanye oomama abayaziyo le ntlungu nalo mama bawugqiba bamcebise ukuba iyahambeka sawuzathi angazocinga enye into kaloku mna ndisengumntana bazali bam ndishumela izwi kaThixo qha yabona ngoku andithethi ngoba ndabhujelwa ngumntana ndishumela uYesu qha andithethe enye nenye isizathu uba ndithi maphakama abamama intoba bona le nto yakhe yabehlele so bayazi uba bangabhandetshi phi babophephi yaye nabo babotshwa ekubotshweni kwabo banako ukupasisa laa nto babotshwa ngayo ngoba nabo balapha yabanceda le nto henze sithi babekusiwa ngam bingase ungaphakama bona bazali bam ndimile nalo mbuzo mnye ndibuza nalo mbuzo mnye ndiyajika ngohlobo kuni nonke emnye umbuzo wam ingaba na unalona tikiti inye qha kuvuma azokwenzela mjojo anzothi phakamise isandla ucethe kwezinye icawa ngoba kusenokwenzeka uphakamisa isandla kanti inhliziyo yakho kule nto kuba ufuna uxolisa lo uthi makuphakamise isandla iyenzeka umntu olo hlobo ngoba ufuna uxolisa lo uthi makuphakamise isandla kanti inhliziyo yakho kule nto kanti yabona ngoku ndithi kuwe vula inhliziyo yakho wamkela uYesu kudala uvuma izinto kudala uvuma abantu susa abantu namhlanje ndithi vuma uYesu kudala uvuma abantu anzothi uvuma abantu anzothi uvuma intoni kanti ndithi kudala uvuma abantu kodwa namhlanje ndithi sithathele uYesu andizothi ekuthatheni kwakho uYesu yeka amasiko andizothi ekuthatheni kwakho uYesu yeka imbeleko yeka intontoni ndizathi kwathatha uYesu wamgqiba ugcine neembeleko zakwenu okuba zirongo uYesu uzaxelela ngokwakhe uzawuthetha nawe ngomoya ongcwele ngoba emveni uba wamkela uYesu into enzekayo ugeyina ukholo emveni ugeyine ukholo ugeyina izwi elizakubamba endleleni into elandela emvani kwa yonke le nto ngumoya ongcwele umoya ongcwele mamhlanhlalala mamsekela ngenye imini mamam ngenye imini khashumayela kusesitoko pha
esitokweni niyayazi le ndithethayo ndashumayela phaa ndaxa ndigqiba ushumayela ndishumayele into engohlobo into enzima gqithi engafuni ubiza gama ndathi xa ndigqiba phaa ndathi ndahlala phaa ndenza imisteki ndahlala phantsi ndingacelanga mama makathandazi kwaphakama utata lo tata bendishumayela into enzima gqithi wayibhuda laa tata ndizobiza igama kodwa njengoba ngiwathetha ndinga uyamazi waxa iphakama wathetha ipolitics zecawa ivele bandishumayele ngoyesu wathetha ipolitics zecawa wonke umntu wagungqa esitulweni amane ngokrwecana uba wenza ntoni umosha into yomntana ngoba yikho ndenzayo njengoba ndifuna ujika ngoku ndirhalela uba sekungathandazi umntu uza kwenza loo nto ngoba ndigqibe uthetha yabona ngokanxeba likamama usigetsha akho bhotile kungekho